35 lat temu Nissan pokazał te pudełko pobyry niekere nazwą Micra. Ten mały kącek blachy miał swój fajny i ciekawy jak na tamte czasy styl. Przyjął się na naszym europejskim rynku i w następnej dekadzie doczekał się tutaj bardziej finezyjnego następcy. Te autko było richtig fajne i nie wiadomo czemu ewoluowało w coś takiego. A potem takiego. Najgorsze, że to miało odmiana cabrio. Te pierwieństwo już trochę było na rynku i Nissan postanowił się zrehabilitować. I chyba im się to udało, bo nowa Micra to już nie jest wcale taka Micra, bo jest aż o 17 cm dłuższa niż wersja poprzednio i w porównaniu do poprzedniej wersji zmieniło się sam praktycznie wszystko i bardzo dużo na korzyść. Projektanty chyba w ogóle nie patrzyli na ta stara Micra, projektując ten nowy model, co było kapitalnym posunięciem. Zawieszenie w tym aucie jest zestrojone z układem kierowniczym bardzo dobrze, co sprawia, że kusi, żeby trochę przycić w zakrętach, bo prowadzi się bardzo pewnie, ale nie za twardo, co w takim miejskim aucie jest bardzo korzystną rzeczą. Auto zyskało nowy look i jakby się w coś zapędził, to może powiedzieć, że ten przodek wygląda nawet na sportowy. Jest on krótki i kryje w sobie francuskie serce, o którym opowiemy trochę za chwilę. Lampy mają ciekawy szymel i z tym grillem tworzą bardzo ciekawą kompozycję. Zderzak jest masywny i fajnie dopełnia ten zadziorny przodek. Z boku przeważący Carlus obejrzy fajnie płynnie opadająca linia dachu i wyraziste przetłoczenia, które łączą się z tylnymi lampami. Szyby są przyciemniane, co dało dobry efekt. Ze zadką mamy spoiler, podcięto po bokach szyba i nie za bardzo ciepiące się włocy lampy. Zadek wygląda więc spoko. Nie ma tu nic, co by go szpeciło. Fajną opcją jest te światło przeciwmgielne w zderzaku, bo dodało mu fajnego charakteru. Jest to auto miejskie, więc wyjeżdżamy na miasto. Są my w Koszęcinie, czyli mieście sławnym z legendarnego zespołu folklorystycznego Śląsk. Dziążki tam fajnie wywijają z chłopcami. Ludowe tańce, warto się ich kiedyś łoboczyć. Nie jest to Fiesta ST ani Clio RS, żeby się sam jakoś bardzo pastwić nad tym silnikiem, w którym ma 0,9 litra pojemności, czyli trochę więcej niż 2 hopów. Rozumicie, wypiję, żeby mieć dobro bania. Żeby z tego silnika, co ma te 90 koni, uzyskać rzeczywiście jakąś fajną moc, żeby to pojechało, to trzeba go wkręcać na wysokie obroty. A jak go wkręcimy na te wysokie obroty, to ten wajzer z paliwa zbliża nam się z niebezpieczną prędkością do miejsca, kiedy oświeci nam się księgowy i trzeba będzie jechać na tankstela. Słuchajcie, w Katowicach za niedługo mają wprowadzić ograniczenie do 30 na godzinę i tamte auto się sprawdzi, bo generalnie tak jak godą, żeby coś więcej z niego wyciągnąć, to trzeba ten silnik piłować. No ale mimo, że stoi to trochę w sprzeczności z tym takim sportowym designem, to jest tak jak powiedziałem na samym początku, nie ma co oczekiwać cudów od auta, które jest zaprojektowane z założenia jako auto miejskie. Można se sam wciepnąć jeszcze, jakby komuś się nie podobał ten silnik 0,9 diesla 1.5 DCI, albo rozumiecie silnik wolno ssący, litrowy, ale on ma na 75 koni. I podejrzewam, że będzie jeździł jeszcze gorzej niż ten uturbiony silnik 0,9, bo ta turbina zawsze daje trochę frajdy i wpływa na to, że mimo tego braku dynamiki trochę, tym autem w mieście jeździ się dobrze. Poza miastem jest trochę ciężko, ale jeżeli chodzi o jazdę miejską, to jest ok.
Jak dla mnie środek tego auta jest kapitalny. Dwukolorowa tapicerka i ogólnie to, jak sam wszystko wygląda, jest strzałem w dziesiątka. Pomyślcie sobie to jest teraz. Kierownica ma interesujący szimel, dobrze leży w dłoniach, fotele są fajnie wyprofilowane i dobrze trzymią na boki, sam sobie to możecie obejrzeć, bardzo wygodnie się na nich siedzi. Są sam na zbliżeniu widać przeszycia na drzwiach, na desce rozdzielczej, co dodało takiego fajnego charakteru całemu temu wnętrzu. Auto odpolo się jak jakieś Pagani z Honda, sam jest knefel przy skrzyni biegów, co też jest ciekawym, nowatorskim rozwiązaniem, bo jeszcze w Nissanie się z tym nie spotkał. Możecie wziąć całą familię do maka, bo są sam 3 miejsca na napoje, ale brakło miejsca na podłokietnik, więc jak się jedzie jakaś dłuższa trasa, to z tą ręką nie bardzo jest co zrobić. Nie ma lampki tutaj i jak wasza baba będzie się chciała na wieczór pomalować, jak pojedziecie kaj do kina albo na inną bunkawa, słuchajcie, to nie będzie widzieć swojego wyrtola i może się źle pomalować. Ze zadku bajtle nie będą miały się czego chycić, bo nie ma trzymacki, ale generalnie wszystko wygląda fajnie, wyświetlacz mamy sam 7 cali, wszystko pokazuje fajnie, ta nawigacja, no tak jak w każdym Nissanie, sam się nic nie zmienia. Kamera 360, chociaż ta kamera 360 to sam jest tak średnio potrzebna, bo autem manewruje się bardzo fajnie i nie ma problemu zaparkować nawet bez tej kamery. I absolutny hit, pasażer może się zawrzeć drzwi od swojej strony na kneflu. Auto widzi wszystko, znaki drogowe, hamujących unkli, co jadą na suma i w ostatniej chwili zjeżdżają do kościoła, motocyklistów mijających nas, jak gdy z naszemu silnikowi braknie obrotów. Jest jeszcze system korekcji pasa ruchu, który polega na tym, że jak bez blinkera zjadymy z naszego pasa, to kierownica nam wibruje jak na jakim Xboxie, a odpowiednie koła blokują się, żeby auto wróciło na swój pas. Dzięki Mikra, uratowałaś mi życie. Wnętrze tego auta jest naprawdę tak dobrze zrobione i tak wygodne, że tworzy super klimat do podróżowania, naprawdę wygodnego i komfortowego. Oczywiście z przodku, bo ze zadku niestety nie ma miejsca ani na głowę, ani na nogi. Chyba że nie wyrosły ci jeszcze na nich włosy, bo dopiero kończy z podstawówka, bo bajtle się tam zmieszczą. Audio do tego auta zrobiła firma Bose i system jest o tyle ciekawy, że kolumny są w zagłówkach, co tworzy taki przestrzenny dźwięk w tym aucie i sprawia, że nawet darmowa muzyka z YouTube'a można słuchać w bardzo dobrej jakości. Nowa Micra jest więc autkiem ciekawym i przykuwającym. Uwaga, w trakcie testu ludzie przyłazili do nas z pytaniami, co to za auto. Budziło w nich bardzo pozytywne odczucia. Na plus na pewno design, komfort jazdy, możliwość personalizacji auta w środku i na zewnątrz na bardzo dużo sposobów. Minus to mało dynamiczny silnik, ale Nissan zapowiedział, że wprowadzi do Micry więcej jednostek napędowych. Jak podawał katalog producenta, ceny aut z silnikiem benzynowym wahają się między 45 990 a 61 990, natomiast za auto z silnikiem diesla trzeba zapłacić od 54 990 do 68 990. Przedział cenowy jest więc akceptowalny do kabzi przeciętnego Kowalskiego i warto nad tą propozycją Nissana na pewno się zastanowić, bo jest ciekawą konkurencją do autów takich jak Peugeot 206, Renault Clio czy Skoda Fabia.